YWA a ngai u le naute, Misiangthote cih thulu nuai pan Misiangtho Camillus i tangthu hong hawmkhia ning. Misiangtho Camillus in 1550 kumin Italy gamah suak hi. A neu tung pan galkap sungah lutin gamtat hoih lo khat ahi hi. Kum 25 a phak hunin gamtat siatna tawh a neih a lam khempeuh bei ahih manin zateh sang khatah nasemin om hi. Tua zateh sang uk phungzipa thuhilhna in a lungtang sung sukha mahmah ahih manin Pasian ading a nuntakna piakkhiat dingin khentat hi. Zateh a lut nop hangin a khe ah meima khat nei ahih manin tua meima hangin lut thei lo a, Rome a om zato khatah pai hi. Tua zato ah hehpihna a nei lo zato nasemte in cina mi tampi a hingpi-in a vui uh a muh ciangin Camillus in hehpihhuai salua-in a khoi a kep manin a nunglam ciangin tua zato ah Camillus zato uk hong suak hi. Siampi a suah khit ciangin Camillus in Camillians cih kipawlna khat phuanin cinate Topa Jesu bangin mu-in kem uh hi. Camillus in hih leitungah gentheih dong tuak mi i muh kei leh leinuai-ah pai-in i zong dinga i hotkhiat kul ding hi ci-in a nungzuite kiangah gen hi. Camillus in 1614 kumin Rome ah si hi. Amah pen cinate a huh misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Camillus aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.